Nganchere mtambo ya waheshimiwa tole na barabugaiga. Mheshimiwa Kirage Koruge Susu Ward. Kwana wako hivi mweli kondo. Takem. DJ check nipe mic Gesusu Ward. Abantu bakiroka mbiyamore nainde mbiyamo na sokoro ke magabana ito amano mu MCA mbande obwancha nabonene tigato aromo embe nto basakorwana loro bebe na intuna abana bo mongino yo mataibo Governor Kisii County Nyamira County ntomanye tana monogori ito more especially ewodi ya Nenguru Gesusu no otole maga yao na kiroka ndoche mbago anchete ebintu mbiyabire. Thank you so much. Ka mheshimiwa leader of majority Mheshimiwa Muracha. Thank you, Your Excellency the Governor. Abantu ba Keroka oye. Keroka oye. Governor, mimi nakuomba kitu moja. Hao watu wa Keroka ni watu wangwana. Hii side sijaona mwavuli ya Simbarati. Emi avuli ya Simbere tukeroka. Oyo koigo benera rete yaye. Abantu ba Nyamira. Inchebuna majority leader ya Kisii County. Tuabasabire motabia bandabos no nyeno mugaba no ino. Motabia rete miavuli ya yega ari musongo. Tore sura yanga kikoroka ni miavuli yoro. Aya. Tiganko lengo kuana iga abaye Mheshimiwa Steve Arika. Wanto wakiroka mbiyamore no torono inwe biyamono Mheshimiwa Dama kuana kuruga wosole. Abantu bakiroka mbiyamore Kitabu cha kese gitu na bana baino turwete boga tutu to asoka ngo seri utore irangora ngo seri utore. Aya trojina bagetutu banyomire mondo tayo baseri go segite yerave egente kyo mweryo kayari ororyo umongana nare gaiganere okurukwa Evelyn Ogendo Tabarini Ogendo era no mugirango. Abo dera. Abantu bamintu bapiyamore. Ora nyoko nyomire Nyamira. Abagirango basa itombore gaiga. Inchasa marieta nkoro kwa Evelyn Oteyo Ogendo. Nabasabire kerego kabere lakini bono korora mwando lya kieni. Mocha mokero lya. Sisi tunawahakikishia sisi tuko na gavana wetu anapenda maskini. Ili wasaga kingotom. Ondata atomoja ndasana. Sasa hivi ule alikuwa hapo aliweka vuvuzela kwa mdomo, akaanza kutusi gavana wetu na first lady wetu, na sasa sisi ndio tuko. Acting woman rep ndio huyu anaitwa Evelyn Nyotayo Ogendo. Na wakilisha wanawake kwa sasa. Soko ni ya muda, soko ya sasa hivi ni yangu. Mbiyamo na bantu baminto ni maito mugaba no itona chabarwanerere. Mobe abanyamira, mobe abakisi County twensi nabagusi. Tigatwanchane na ande tigatotke gosalania biashara. Tushikane mkono wa mama mpo. Sasa mimi ndio utawakilisha kwa muda huu. Sawa sawa. Mwana nye umane pia ino bwango. Mbia mono. Haya, asante. Pastor, nindoje Kinyansa aga. Kinyansa ngoko wando tusabere. Tara tusabera. Abantu bamintu. Tali efra ekogera to kore biashara nesenge nchabantu batabwati ntu baokora. Morora abasaye baikire mayiga utakobu mbumanye tinga ayenyombagete osenyombagete. Abantu bamintu ntayetemba sabe. Esabari tubwate ko kimotuga. Nenene. Enkuba sabera mwaro cy'abantu bagukwana. Omusikali omonene pi. Wobonyonki. Kakukwana esekirip. Naki bakuimuka
bagende bagole kibunduki balete babeke bone naki batayete bamne mwane basororo manyanga batayetinga lazima ncherende yonsi washinde katika jina la nani? La Yesu. Lakini ndetente beiga montegerere abantu baminti bons ese igeye tokonyerwana mpaka omwelio yasaye kawancha kogenda de miaka ya 10 lakini ense ya Kenya lazima tugamba tole kunomo busi manya bantu bandenga tinda kora tamtangani batwalire ndamwanga 2032 nje tinda ate bakende 2032 lakini nyasaye gatubegete moyo nentu abagusinto koba ngeto wichole lya bantu bande bitonga onye nege tunu igoro na ikire na aligere iligo chimate na rolirenga na boto kwa mandegera Nairobi gabantu baminto moto arabuoba banta ababago tsanda abande na bawa kwe transfer lakini nkoba saba ni numwe kamuranya ale gotenena kolinda egesa kugeto kyomo gusi mo ira na maega gaki mo ruana igati ya ino ninde tayari gotenna gatigati togambe torolenga kitokorosi gusi engima tigamanye wiki yeye ekiame kenene yeitokia ODM tarehe 30 ngokora tolege ntwekoro ku grassroots elections abantu 30 wono yo mirete tokia aya kira aya kira na barolre na rolre mu mirete tokia tarehe 30 ntatemba same mogenda sechi polling station cheno mochole abaraye 30 bakonyara ko babaraye bekiama GODM kere polling station torose kiama yeto kebe baba nkogenda reyu gakogenda eyu mo wanja mukwani bale ngada nkwani baba Raila Amolo Odinga ga na inche no ande kinyanganyire kionye ne party leader ninche ngogendo party leader kwane basaja bande barabya barasme kerwe gitigarega wasebono igontole prepared abantu baminto kando na mabuli ukoli indo musomoni bwane buyeka kuromo buko inche mbali ni mwezi balimo kole biashara ndole goseni imbamente pesa nkeigo mube Kristo naende abantu baminto bakisi mo igobe kitoraro toraba abantu banyamira mogoke mosebono n'abantu baito abamo nanje nincho monogeli mo wanja boigo mbalenga mote bamule tayari ngokuwa na ODM tebanga tuko tayari ODM mbia mono Pastor Kenyansa kwa nenda kemo basi tokirenga ake inchemba sa Kenyansa mbia mono gavana soko ngali bageri gana aba MCA aigase itonkeroka. Kabla sijaomba maombi, naomba niweze kukujulisha ya kwamba gavana, ya kwamba mpaka uliowekwa hapa Keroka na wazee wetu wa zamani Mzee Nyandusi. No, hapo tumemaliza. Hapo umemaliza. Tunaomba amani na tunaomba Wakisii tupendane. Sisi Wakisii hatutaki kuuana sisi kwa sisi. Intuna abana abamo ke kusikia tebanga ekyanya bamanya mayakoreki. Tiga sabe just abeteke abantu baminti onde bwenso bwate kerengere nonye bwakani tu basa goitira manyi ngamuntu
Montumra make mistake aruteli na no enkurwa gusikurwa ndons. Mubwate ojiere lazima airwe KTRA kigali araro. Cheche ntosa itokole pi. Abana balema, abana balema nto wanje. Kende yonsi kokolekana. Naende undemwensi of sponsor violence. Undemwensi of sponsor violence will deal with him family. Nalichi koliote. Biamono abantu aminto nyasaye ave nainwe marawa ya lero. Tigawana to sabe. Biamono. To sabengo. Tunaomba nyasaye tata omwana no moikomo chenu. Tuako bakire naende tuako irobone na senseye ekiagera na gwandorete ilabagani oyure kaba na simba anacha kono Mondoro kwande sabali amama ngari bagidire Inchembali kimwezi walimo kole biashara ndole gose nimba mente pesa nkeigo mubeke resto naende abantu baminto bakisi moigobe kitoraro torabaka abantu banyamira mogoke mosebono n'abantu baito abamo nanje nincho monogeri mo wanja moigo mbalenga mote bamule tayari ngokuwa na ODM tebanga tuko tayari. ODM Biamono Pastor Kenyansa kwa nenda yake yamo esaba tigante beiga tuiwana na Nechi County Commissioner Jones ya Bosongo ne ya Nyamira ntoligo chuwanja muntu noeno yomo aletesegi asa abantu baitu nobegete libuli omonte emechanda bwate ne libuli abantu baminto bali bakuru Nyamira mwezi mpaka no Nyamira town inje mno mona galibo mogusi nkwena nanda mabuli onsi igo mebaketa korentiki etaijo monga aba coordinate ay baba no moto Nyamirole ngoko ngumekinde shwango nyorole libu ono abagira mokumya ko banda mabuli tuwana ine mokole biashara montonde nera kole genteki yake cross gusi monganchere nge omo MCO ino mwarana kwani gesonge ko mwali sene abakwani taekemo takubakwania Nipe sauti DJ.
Sauti. Keroka oye! Keroka oye! Na abamisiri sana. Momi setinwe. Barenga bagotabanga bamisiri sana. Barenga barno mogo ngalito ko diarero na iranire. Na inche tigamba tebinga nimba anchete na ninde teara togendre okorega siga togendre tokokora. Ikenara ko samanande nyiguane ne chinkwano mugaba no itopo simba kwanire. Ka kintu n'abantu abamo twensi n'abagusitore abagetutu nigo banyomete gaiga mumubea abamubea bakanyoma gaiga mwamusioma teko bagentokia iseyeri yoba n'abagakamba kagambire kurumaega mogamo mochimo sina chief Musa Nyandusi twabato mo chief korugaiga barua nire tigoro ya Keroka omanga bakaruka bakagamba barua ne tigoro ya Keroka ongeri na babo yonde batimote bakaruba kagamba barua ne tigoro ya Keroka ngento kieke geko gerabono intwa banta pamo chinde bechiga chiabero asenga kientambe togocha kurwana bono inche na bugetenga mwatoire riba kaboneke gori kiregeke togambe toro kyobo gambi borobia na sabiro kwabere sebindo byabere bikoreka na Keroka osambera bangina bamakara abangina bamatunda kerinege ndo kerekebe lakini inche ni kwege nande nyasana ali ni mwege netenga naroro amari gali abangina bali barra gali koikabu atabantu bali bakorete bintu bi ngatoma chibesa gali gavana gatoma chibesa bagatebanga inche natoma ngasambera abantu nganane ntome chibesa mwenyegerete ncha abantu ninkore bintu bikabunebi na sabire Gate rubiana tago naenda ofisi ya kabiri. Ofisi nintegete erosibwe. Lakini ngorosibwe. Tuiwana sinda itukuwana muno. Lakini gasingo kolekanire. Mheshimiwa oyo aibone mbande abantu bawo kubarangirire mwese President Kayariga, President ana Ondara, kamo tutiga ndutogende ino moko baganyanga iga ande mwaro kanale ngai mwaro sigi debi biyai kimaene tigamba debi kimaene tigamba ndose bin debi bire yoro tigatoba ngetorenga ki before elections tore usento nyolia mabu wanja moyo kuna bantaba ya ngote binde bande gidogo kora biamono nyasabe na ino biamono. Thank you. Nataka songo use kwa hapo. Hai, twende. Embande mwata tengene chomo ko mwagacha. Narra nangoro kiasa kwa gacha. Nganchere